Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat tengoh hari ataupun pagi kepado semuo jemaah-jemaah kito ni. Alhamdulillah, sekarang kito berado di tempat satu peristiwo yang agak katonyo peristiwo ni lah dale semuo Isle sano tu jadi mauizah. Jadi buleh buat iktibar deh, jadi buleh buat satu pengajare besar deh, dale setiap hidup deh, dale setiap segi, dale setiap uruse kito sano tu. Alhamdulillah, sebeloh belake kito ni Makbarah Syuhada Uhud deh, kubur paro-paro syahid yang telah gugur pado tahun yang ketigo selepah pado Nabi sallallahu alaihi wasallam deh mari, gapo doh, hijrah daripado Mekoh mari sapa sini ni deh, mako peristiwonyo berlakunyo iaitu peperange Badar deh. Peperange Badar tulah deh, intisarul muslimin ataupun berjayo Isle. Selepah daripado berjayo Isle pado tahun yang keduo tu, genap cukup setahun deh, Isle pulok jadi satu peristiwo, iaitu peristiwo Uhud ni lah deh, pado tahun yang ketigo. Peristiwo Uhud, asbabnyo iaitu, gapo doh, kafir musyrikin duk ado dende, duk ado panggil ado panah dale hati denge kerano yo heloh daripado setahun yang lalu, iaitu dale peperange Badar deh. Mako dio sano tu ado dende, dende, dende denge Isle sano tu, mako dio gi denok deh, gi denok denge satu rombonge kafilah, satu rombonge, satu jemaah yang besar mari menego daripado Syam. Akhirnyo yo menego daripado Syam sano tu, jale kelik deh, jale kelik. Isle tahu kato ado satu kafilah, satu rombonge sano nok lalu kepado sini ni, tempat ni ni. Tempat ni, akhirnyo Isle sano tu buat strategi, buat tempat maukek peperangenyo di Jabal Rumat. Ado pak ore naik rama sano tu lalu tu. Ha, situ tu tempat hok Isle hok asal duduk situ. Deh, kafir mari sebeloh ni. Deh, belake Jabal, gapo doh, belake Jabal gapo doh, Jabal Uhud ni. Deh, semari sebeloh kiri ni, di kaki bukit. Mako sapa di ni, tempat ni lah. Tempat makbarah ni, tempat makam ni. Deh, kafir keno bunuh ramai kat situ denge sebab puok Rumat Isle sano tu turun bunuh, turun manoh, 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 di antaronyo ketuoinyo iaitu Nabi kito sallallahu alaihi wasallam, dan diketuai bagi kafir musyrikin ataupun kafilah itu Ibn al-Harb, 22 ore. 22 ore mati di sini. Mako setelah mano mati, beberapo sahabat Nabi saat itu tengok kepado harto ghanimah, harto rapase daripado pah pere saat itu, tengok beberapo di antaronyo gapo doh, kabu deh, dan gandum, dan beberapo bare laginyo seperti minyok gapo yang date mari daripado Syam saat itu, turun Isle hok duduk atah bukit molek-molek ni, tempat strategi, turun mari terke harto ghanimah saat itulah. Mari terke, Rasulullah akak tange. Rasulullah akak tange, jange, jange turun, jange tu. Tapi dak doh. Dan kerano demo napok kepado harto ghanimah. Di sinilah kito buleh buat iktibar ni. Dan kito pasti patuh kepado ketuo. Dan patuh kepado pemimpin. Mako pemimpin ni Nabi sallallahu alaihi wasallam koyak siak doh. Koyak siak doh, kato jange turun, tapi dak doh, pakak tak hera. Akhirnyo pakak gi terke, bo terke saat itu, tinggal tok beberapo ore sajo yang ado di atah. Satunyo Nabi, yang keduo Abu Bakar denge Umar dan Abdullah bin Jahsh dan Mus'ab bin Umair. Doh duduk atah tu, lalu itulah mari rombonge pulok. Lain daripado rombonge hok nego saat itu, namonyo rombonge yang dipimpin oleh Khalid bin Walid. Belum yo masuk Isle lagi. Belum yo masuk Isle lagi, Khalid bin Walid ado satu rombonge gi duduk atah bukit hok ado rama saat itu. Gi duduk tempat hok Isle duduk molek doh, tempat panggung tinggi tu, duk apo lagi doh. Pilih lah nok mano, mano, mano. Nabi saat itu hundur diri dio, yo gi kepado satu bukit tepi tu, namonyo Jabal Mihras. Jabal Mihras. Banyok lagi doh cerito dio. Akhirnyo gugur di sini ni, iaitu 70 ore syahid gugur di sini. 70 ore, termasuknyo deh hok palo besar, iaitu Sayyidina Hamzah deh. Lepah tu laginyo Mus'ab bin Umair sendiri deh, kerano demo ni nepih. Lepah tu yang laginyo ore duk pege rayah, Mus'ab, ore duk pege rayah Isle, ore pege dero seperti Ustaz Mang kito ni. Deh, ore pege dero. Deh, pege dero dale pere saat itu hok Isle, Mus'ab bin Umair, dan lagi Abdullah bin Jahsh, ado dinamoke ni. Lepah tange dio sano gi pege kiri pulok. Deh, Pege lek kiri pulok demo sakni tu, deh, mari tiap belake, di situlah jatuh bendera Islam sakni tu, maka di situlah Rasulullah mulai hundur diri kepada Jabal Mihras. Deh, gi kepada Jabal Mihras. Di sinilah tempat peristiwa yang agak kata puak kita sakni tu patut-patutlah kita iktibar. Lebih-lebih besar ada satu peristiwa boh besar sini. Kerana kubur sini ni, deh, makam syuhada sini ni tempat lemboh, lah ni tinggi dah, dulu lemboh. Deh, berlakunya satu boh, satu banjir, maka boh banjir air turun daripada Jabal Uhud nu deh mari, maka tersisinglah kubur Sayyidina Hamzah alaihissalam. Tersising, terbuka kubur Sayyidina Hamzah, maka keluarlah deh pasir-pasir, adalah bekah-bekah kain kape dan sebagainya. Dan orang yang uruh jenazah tu deh, pada Amir deh, Malik Fahad bin Abdul Aziz deh. Malik Fahad bin Abdul Aziz ni deh, Al Saud, ia tu deh, wakil daripada Tok Ime hak Masjid Haram untuk uruh jenazah Hamzah ni tu, maka dia boleh buat satu kisah, satu pengiktibaran besar sekali orang mati syahid ni. Dia buka sakni tu, buka kubur Sayyidina Hamzah, tafuhu raihatul misk. Deh, bau-bau misk, bau-bau yang kita tak leh rasa orang panggil. Deh, itu ni orang kata hikmat dan orang panggil Tuhan wi halu dah. Dan yang kedua, dia boleh buka pak tu deh. Dia akik jenazah Sayyidina Hamzah alaihissalam deh, untuk nak gi kesok sikit. Nak kesok sikit, akhirnya, gapo, Allahumma salli ala Muhammad, terdapatnya tubuh dia sakni tu lembek seumpama orang tidur, subhanallah. Dah, ini kemuliaan mati syahid. Lepas tu darah yang duduk mengalir di kain kape dia sakni tu masih duduk basah-basah. Tuan-tuan, dah, ni nak kata kemuliaan dia. Siapa yang bunuh Sayyidina Hamzah? Iaitu seorang hitam, dah, seorang Afrika yang diupoh seorang tino. Dah, nama dia Hindun. Hindun ni, dia buat dendam kerana Sayyidina Hamzah, pok dara Nabi sakni ni, gi bunuh ayah dia pada setahun yang dulu, iaitu pada Perang Badar, maka lah Hindun ni wak ke dendam dia sakni, aku dah nak cari orang ngupoh, orang sniper, cek mudah-mudah, orang tangan betul. Dah. Maka dia gi usaha dia gi buleh seorang hitam nama dia Wahsy. Wahsy sakni ni orang bijak dan tangan betul dalam hal bidang lepa ngan lembing. Dah. Ha, lepa tu. Maka belum pada dia nak turun kepada medan Uhud ni, dah, dia sakni tu latih tah diri Hindun tu lah. Gi letak satu buah topoh atas kepala, dan lepas tu dia berjalan, Hindun jalan. Jalan, jalan. Dah, orang lepa ni duduk tengok-tengok, dah, tengok pau dia sakni tu betul, plup, lepa, betul molek seling, kena wah topoh, tak ada kena muka Hindun. Di situlah confirm, di situlah okey, ambek dia untuk mai turun di medan Uhud ni. Bo turun medan Uhud, dia tak ada nak ke dia li. Dia nak kepada Sayyidina Hamzah sorang ya. Dah, dia nak kepada Sayyidina Hamzah sorang ya. Maka bo dia sapa masa berlaku sakni peristiwa sakni ni, akhirnya dia gi lepa lembing sakni tu kena kepada Sayyidina Hamzah dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tengok dah kata pok dara dia kena. Tengok dah pok dara dia kena sakni tu. Lah, orang panggil dia sakni tu, orang panggil bukan kata jatuh hemoh, bukan kata tanda kata kalah, tetapi dengan dia kasih kepada pok dara dia sakni, sehingga dia sakni tu rasa kata peperangan ni sakda panggil tak ada intisar, lepas tu peperangan ni sak kata tak ada taat kepada wali amr. Dah. Maka dia nampak dengan mata dia sendirilah, dia tengok sakni tu, dah, Hindun, dah, mari beloh dada Sayyidina Hamzah sakni tu, lepas tu gi make hati metoh-metoh pulok. Beloh dada, subhanallah dah, orang penama ni. Dah. Ha, beloh dada metoh-metoh sakni ni, sehingga dia sakni tu dah tengok dengan mata, tapi dia terpaksa kena hundur. Sayyidina Abu Bakar Siddiq heret tangan Rasulullah. Dah, untuk hundur gi kepada Jabal Mihras. Bo tu pah dah tu lah Rasulullah pun kelik hundur pun dengan keadaan berdarah, kena siding demo lagi, iaitu seorang kafir nama dia Mus'ab. Dah, dia sakni tu dah gi gali lubang seluah orang sorang. Maka Rasulullah gi jatuh sungguh dalam lubang tu. Betul lah sungguh gi jatuh. Jatuhnya gi lekak satu khauzah, satu kanuk Rasulullah saja ya. Dah. Maka demo duk cari mana Rasulullah. Rasulullah kena mati, kena bunuh dah ke Rasulullah? Rasulullah mati dah ke Rasulullah? Dah, pakat duk cari. Akhirnya nampaknya seorang yang bernama Talhah bin Ubaidillah. Talhah bin Ubaidillah gi tengok pak. Hah, ni khauzah Nabi ni. Dah, kanuk hok Nabi pakai ni. Ha, kalau gi akik pak, gi akik ngan derah cepat-cepat dia dah tergurih muka Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak boleh tubik lagi. Sehinggo akik Nabi Rasulullah pun deh, Rasulullah saat itu deh, terdapat pingge dio sakit dan gigi dio patoh denge kerano gi suku di lube tu saat ni tu. Deh, mako gi akik lah Nabi, deh, keadae berdaroh sehinggo gi kepado Jabal Mihras, duduk situ semale tu sapa jatuh matahari, bo lepah maghrib tu Rasulullah, bo lepah maghrib Rasulullah pun duduk situ, buat putuse nok tubik ceroh esok. Mari ceroh esok tu lah, mari cari semuo ore hok gugur syuhada sini ni, di kubur ni. Deh, tengok, ha, cari, tengok, ha, napok daro yo, bo tengok pok daro yo tu lah. Sahabat katonyo, aku tok biaso tengok lagi Rasulullah menangih sapa kato ni. Rasulullah menangih sapa ke yo tok buleh terimo katonyo. Deh, kerano perbuate dahsyat, apo panggil, perbuate yang sangat sedih. Deh, make hati. Make hati. Deh, dado yak beronggo lah kecek mudoh-mudoh. Mako pado saat itulah, deh, perintoh syariat Isle, deh, terhadap ugamo kito ni, ore hok mati syahid pado waktu itu, deh, iaitu ore tino yang sipe jenazah. Ore tino yang sipe jenazah syuhada gi hata di kubur Baqi'. Deh. Ore tino. Lepah tu lepah pado tu jadi keberate. Masalan sayo mati syahid misalnyo dale pere Uhud. Ore tino ni hok mari duduk berubat. Ore tino hok mari duduk menanok wi kepado ore pepere ni deh. Yo ni lah pikul ore mati syahid ni gi kepado makbaroh Baqi'. Deh. Lepah tu lepah pado tu, mari tuka syariat kerano nyanyo kepado wanito, deh, di mano tepat pertempure, di mano tepat musuh, di mano tepat ado ghazwah, di situlah kalu gugur syahid, di situlah tepat tanenyo. Mako sinilah tepat tane paro-paro syuhada Uhud, adonyo 70 ore semuo. Yang 70 ore, ado dale satu hadis katonyo, sore tok dapat syahid. Jadi 69 ore saat ni tu dapat syahid. Rasulullah deh, bele-bele nok kelik gi kepado Madinah, ado malaikat mai sekat, mai royak kato, syuhada Uhud ni ado sore tok dapat syahid. Deh, lepah tu Rasulullah tanyo, bala, deh, kenapo? Deh, mako malaikat Jibril katonyo, kerano dio saat ni tu, deh, mintak kepado kafar, mintak kepado ore kafir saat ni tu bunuh dio sendiri. Dio keno doh. Tok Ime, yo keno doh. Yo sakit doh, tetapi yo tok jang rela dio saat ni doh buleh mati syahid jugok kerano saing-saing kito doh, yo mintak, mari bunuh sayo, seolah kato gitu. Ha, sayo tu masih hidup lagi, mako dio tok dapat syahid. Deh, yo doh tahu mano Rasulullah bapak buleh berito tu, yo tahu setagi ni bo sapa Madinah, cerak isteri-isteri demo yang mai hurung Rasulullah. Anok-anok demo yang pakat mai hurung Rasulullah. Pakat mai tanyo, mano suamiku, mano tok lakiku, mano abeku. Dan akhirnyo, deh, terdapatnyo, deh, demo ni semuo doh pakat royak tu, ha, ni syahid belako. Abe kito mati syahid, demo ni mati syahid belako doh di Uhud. Ado sore tu, mai royak tu, Rasulullah royak tu, abe demo ni tok dapat syahid. Barulah sahabat tahu kato, oh, sebab apo tok dapat syahid? Yo royak kepado isteri dio, kerano yo saat ni tu yo tok hati lagi, tetapi yo mintak kepado kufar mai bunuh dio. Deh, ha, inilah nak kato kemuliaan ore mati syahid saat ni tu, deh, ha, yang ado di dale kubur ni 69 ore semuo. 69 ore semuo. Semogo Allah catatke kito saat ni tu deh dapat akhir lahzah umur kito ni denge mati syahid. Amin ya rabbal alamin. Amin. Deh. Mako setakat ni sajo. Deh, panah pun panah ni deh. Sayo terimo kasih. Lepah tu insya-Allah kito gi kepado bas. Deh. محمد صلى الله عليه وسلم كلام خير الصدقة الماء. كان في كل كبد رطب أجر. هذا محمد صلى الله عليه وسلم. سوي ترجمة. Ado gapo lagi maso tu? Deh, buleh lah kito nok berakat bele-bele. Insya-Allah doh panah doh, insya-Allah doh. Baik yo. Buleh kito wak siape untuk naik bas, oleh kerano ado duo te bas lagi yo keno gi di Kiblatain denge, apo ni, Khandaq. Insya-Allah. بكم الكرتون؟ خلاص، وزع لهم. Piyo nok ai, ai, ha. Ambik ai, ambik ai. هذا الكلام محمد صلى الله عليه وسلم.